Umay kayo ket idaydayaw yu ti Apo. Kantaan yu asirarag-o ti Diyos salak nilyo. Dumatag tayo ti sangwanan na ket agyaman tayo. Ipaayan yu ti naragsak a kanta apagdaydayaw kenkwana. Tayo. Bendito nga nayat unay, Diyos sa mami nga nailangitan, agyamang kami unay Apo, ti impaay mo, manen itangal daw. At ti kami Apo, nga tapno na balinan mi o Apo, ti umay agdaydayaw, ken agdingeg kadagiti na santuan nga sasaom. Punwen na kam kumao Apo, ti adu nga ayat ken bendisyon. Tulungan na kam kadiu Apo, nga agaramid kadagiti dagiti na imbag ken makayayo ti sangwanam. Pakawanan na kami o Apo kadagiti adu unay nga nagbasulan mi ken ka napuutan mi man ken saan. Dagutoy Apo ti pakidawat mi gapu ti napateg unay anagan ni Apo mi nga Jesus nga isu ti manubot ken manangisalakan mi. Amen.
Kinuna ti salmista, ipudnokin ka dagiti basbasol ko, jak inlimed dagiti labsing ko. Inkideng ko nga ipudnokin ka dagiti basbasol ko. Kinunak, kaya't pinakawan mo dagiti amin asalungasing ko. Kakabsat kin Kristo, dayawik man tayo panagparintuming nang nangruna dagiti kabailan na, kasang kamaysa tayo nga dumatag ken Apo tapno i-confessar dagiti nagkurangan tayo kanya na bayat tinatal na atukar. Agkararag tayo. Ipudnumi ang nagbasol kam ken ka, iti kapanunutan sao ken aramid. Babaen kaligiti naramid mi. Saan da kayo nga inayat iti amin a puso mi? Saan mi nga inayat dagiti karubami kas tibagimi? Ipudnumi nga agladingit kami ken si papakumbaba kami nga agbabawi kadagitoy a nagkurangan mi. Gapo iti anak mo ani Hesukristo, kaasyan nakam ken pakawanen nakam, tapno maramid mi ti pagayatam, ket makapagnakam kadigiti daldalan mo. Itinagan ni Jesus. Amen. Itangarod ti pinakaurnon kadagiti sagot ngagpaay ti panakamentinar ti iglesia.
Naimbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Ayan, naimbag nga bigatay amin, kaya't kablaawan tayo man, nagiti kaabay tayo, nagiti aday iti likodan tayo, ken kastamet kadagiti aday iti sangwanan tayo, kaabay tayo, kablaawan tayo suda, tagyaman tayo, tasangsang kamaysa tayo manen, kas maysang gimong, tapno agdaydayaw, ken agyaman, ken apo, ken kastamet kadagiti adda iti online, iti Central United Methodist Church, Ilocano Service, agyaman kami, iti panakipasetyo, numampay, adda kayo, kadagiti pagtaingan nyo, sa dinuman iti lugar dito Metro Manila, kabangibang syudad, ili, kin probinsya, kaya nang nangruna, kadagiti kakabsat tayo nga adda iti balasiw taaw na imbag nga aldaw, rabii, malim sa dinuman ti ayan nyo, iti daytoy nga kanito. Ken kastamet nga paki-share and post yung man, yung link na kakabsat, no, adda kita cellphone nyo dita, kat tapno kasta kat adupay, iti maabot daytoy nga serbisyo tayo, nang nangruna, kadagiti kailyan, kababagyan, ken kapamatyan tayo nga Ilocano, ti intero dito'y pagilyan tayo ken kastamet kadagiti na duma-duma nga partes ti lubong. Ken kastamet nga kablaawan tayo man dagiti agkasangay iti naglabas nga aldaw agyaman tayo ken ni Kuya Aster, ayan, birthday na dagiti naglabas nga aldaw ni Kuya Eric, ayan, happy birthday. Kastamit ken ni Joanna, ayan, happy birthday ken dagiti na ni RJ, ayan, ken dagiti daduma nga nagkasangay, iti daytoy napalabas nga lawas ken kastamet nga kablaawan tayo iti wedding anniversary October 3 ni kabsat ni Engineer Crimson ken ni Maria Esteban, ayan, happy anniversary, ayan, nagyaman tayo, ti panakaabot man yan, ti may sangatawen, ken kidawik man, adda nagiti birthday, iti inspire tayo, nga hangko ulay pa'y kabisado, nagiti nagan, iti daduma, no adaman kanyayo kakabsat, kablaawan da kayo, iti nabara, ken aglaplapusanan ko mga bendisyon, ti paay na Apo Diyos kadagiti bibiyagyo, ti panakaabot, ti panagkasangayyo, ken kastamet kadagiti anibersaryo, ti kasaryo. Ken kastamet nga adda dagiti padamag kakabsat, into no malpas ti English service, kaduaan tayo man, iti babaen ti panangido dangulo, ti prayer ministry, ayan, kadwa tayo ni Fiscal Des nga panangi dedikarda iti prayer room, ti likodan ti chapel tayo, dahil basit nga room nga ijay, iti abay ti CR ti digiti lalaki, ket iso ti panangi dedikar tayo kalpasan ti English service, ket sapay la kumatakadwaan tayo iso da. Ken kastamet nga into no alauna kakabsat, ang inganat alas 4, when 1:30 to 4, ada maangay nga worship workshop. Ayan, para kadagiti kayat na ti agliturhiya, ushers, greeters, acolyte, communion stewards, ket kidaweming makipaset kayo kuma iti daytoy ento no malpas iti English service. So sapay la kuma nang nangruna kadagiti leaders tayo, ti choir, ken kastamet kadagiti daduma pay nga kayat na makipaset iti daytoy nga aramid maawis kayo. Ken maangay iti Central UMC local elimination, iti National Bible Quiz into no October 26, Domingo daytoy iti Malem, alauna ti Rugina, maawis amin nga junior level ket agtawen ti 12 agingganat 14, ket dagiti senior level ket agtawen iti 15 agingganat 17. Maawis kayo nga makipaset iti daytoy nga local church elimination ti National Bible Quiz, kas panagsagsagana iti maangay nga National Bible Quiz Championship into no January 2026. Ket siya sino man nga mangabak dito'y Central,
iso ti ilaban ijay district, ket no sinunto ti mangabak di district, isunto ti ilaban ijay ti annual level, tapos no sino ti mangabak to yan ti annual level, isunto mat aglaban-laban dagiti nasurok nga 25 o 26 annual conferences ti Intero Pilipinas. Ayan, aging ganat NPAC, aging ganat Mindanao. Ayan, ket sapay la kuma dagiti anak tayo, sa pulin nyo lang ni Ate Medi, tapno kastakit maalayo, DJ reviewer, reviewer nga mismo nga intid iti National Bible Quiz Committee babaen ti BCED. Ken kastamet nga ti maangay iti annual wide lay servant ministry into no October 25. Ket daytoy ket idangulwan babaen ti chairperson da ni Fiscal Des. Daytoy ket PAC wide mangrugi iti alas 8 ti agsapa aging ganat ti malem, ket sapay la kumati kadagiti amin nga laiko tayo iti nangruna iti Central ken kastamet iti Ilocano Service, ket makaumay tayo ket tapno kasta ket agtultuloy nga mapadakkel pay ti ammo tayo, mapalpalawa pay ti panakaammo tayo, ti panagserbi tayo ti Apo babaen ti iglesia tayo. Ket daytoy ti maudi nga Domingo iti bulan ti Setyembre, ket into no maminsan nga Domingo ket isu ti October wenno late month, isu nga into no Domingo kakabsat maawis kayo para iti World Communion Sunday tayo into no Domingo October 5. Ken kastamet nga gapo iti saan nga nasayaat nga panawen, gapo iti bagyo nga opong, ket napospon dagiti naduma-duma nga aramid tayo nga maaramid kuma diti Central UMC. So nga ti special church council meeting tayo ket maaramid into no October 11 Saturday ti alas 2 aging ganat alas 5 ti malem. Ket sapay la kuma ta makaumay kayo. Ken kastamet nga maawis kayo iti Married Couple Fellowship iti tunggal alas 6 iti Biyernes, iso nga maawis dagiti amin nga couples dagiti agasawa, tapno kastakat makipaset iti daytoy nga ministry ti iglesia tayo, iti Christian Married Couple iti iglesia tayo. So dagijay laing kakabsat ti padamag ket kidawek man ti panagtakder tayo ket abrasain tayo, ti dagiti kaabay tayo bayat nga kankantain tayo iti timpuyog dagiti Kristiyano.
Ti epistola tayo ket masarakan iti umuna nga Timoteo, kapitulo 6, versikulo 6, aging gana ti 10 ket siyam. Ket kastoy ti maibasa. Agpaysumet ket ti nga adda dakkel a magunod ti relihiyon, nulakit di mapnek tayo iti adda kada tayo. Anya ti inyeg tayo ditoy lubong, awan. Anya ti mairwar tayo iti lubong, awan. Isut gapuna, ano adda lakit kanen, ken pagananay tayon, umdasen. Ngem ti siya sino man ngagtarigagay a bumaknang, matnag iti sulisog, ket maipalabog iti adu a minamaag, ken makadadael at tarigagay a mangirarem ken kuana ti panakadadael ken panakapukaw. Tati panagayat iti kwarta, isu ti pagtaudan ti amen akita ti kinadakes. Simmina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapu ti tarigagay da abumaknang, ket nagsagabaan da ti adu aladinget ken liddaang. Ngem sika kasmaysa a tao ti Dios, masapul nga adaywam dagitoy. Ikagumaam asuruten ti kinalinteg, tinadyosan a biag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos ken kinatakneng. Makidangadang ka tinatanok asalisal ti pamati. Gunodem ti biag ngaganayon, nangayaban ken ka ti Diyos, idi impakaamom ti kinapudnom iti sango ti dua a saksi, ti adu a saksi. Ita, bilinen ka, iti matang iti Diyos, apaggapuan ti amin a biag, ken ti sangwana ni Kristo Jesus, anang saksi ti kinapudno iti saklang ni Poncio Pilato. Sa limitmitam ti bilen, ket di mo ipalubos a matulawan wenno adda pakabalbalawan agingga ti aldaw a panangparang ni Apo tayo a Hesu Kristo. Inton dumteng ti tiyempo, iparangarang tu ti Diyos, ti madaydayaw ken kakaisuna a mangituray. Iti ari dagiti ari ken ti Apo dagiti Apo. Isulaing ti saan namatay. Isuna ti agnanayon, agbibiyag iti makapagnaan asilaw, nga awan siya sino man, a nakakita ken awan met mangkakita, dayaw ken daya ti Diyos agnanayon. Kidawek man, ti panagtakder tayo kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat na, iti Lucas, ti may kanim a kapitulo, versikulo 10 ket siyam, aging ganat 30 ket maysa ket kastoy ti mabasa tayo. Adda idi maysa nga baknang akanayon asi kakawes kadagiti agkakangina a lupot. Inaldaw met nga agbibiyag asi bubuslon. Adda met maysa a napanglaw nga agnagan Lazaro. Nalapunos iti gaddil, inaldaw ang maipan iti ruangan ti balay ti baknang. Tartarigagayan na ngamin nga pedpeden iti bisin na kadagiti naregreg iti sirok ti lamisan ti baknang. Pasaray mapan adildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang ket naitanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades, timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impukkaw na, Ama Abraham, kaasyan nakadita ibaon mo ni Lazaro, amang babasa iti ramay na ket palamiisen na to'y dilak. Takasta unay ti panakatutuok ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, Anak ko, laglagipem a kabayatan ti panagbiag mo, na ited ken ka iti amin a kinaimbag a banag,
idinto ang naglakam ni Lazaro itirigat, itan adda ditoy maliwliwa ken adda ka dita nga matutuok. Saan la adayta? Adda dakkel ayuyeng iti nagbaitan tayo tapno saan ang makabalasiw dagiti mayat nga umay dita manipod ditoy wenno dagiti aggapo dita nga umay ditoy. Dawatek nga rod ken ka ama Abraham kinuna ti baknang nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak tapno bagbagaan na dagiti 5 a kakabsat ko a lalaki sadyay amangan no umay damet ditoy yan tituok ngem kinuna ni Abraham adda ni Moises ken dagiti profeta a mamagbaga kadakwada masapul adumngeg dagiti kakabsat mo iti sauda. Saan nga umay dayta ama Abraham insungbat ti baknang ngimno agungar iti maysa kadagiti natay ket mapan kadakwada agbabawi danto kadagiti basbasol da ngem kinuna ni Abraham no di dadinggen ni Moises ken dagiti profeta di danto met mamati uray payno adda agungar kadagiti natay. Dios ti mangbendisyon di tunggal maysa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen.
Agyaman tayo, iti mensahe nga nangyigan tayo manipod kadigiti koro tayo. Ngem sakbay nga iyam amokman iti mangipaay iti sao ni Apo iti nagbabaytan tayo iti daytoy nga kanito. Kaya't kuman nga bigbigen ti kadana iti nagbabaytan tayo ni kabsat nga Gary Tubidan from Cotabato, Midsayaf, Mindanao. Ilawik man ti palagtakler ni Kuya. Ayan. Kastamet kini Nanay Carmen Pascua from San Juan, Ilocos Sur. Ayan, nagyaman kami. Welcome dito is Central United Methodist Church. Ken kastamot ti kadwana ti manugang na. Ayan. Ni Nanay ket maysa nga Iglesia ni Cristo. Kadwana ti manugang na nga Metodista. Agyaman tayo ti kadana ti nagbabaytan tayo. Kakabsat kayat kuman nga gundawayan na ito nga kanito. Gapot dayto iti panawen iti na Kristiyanwan na sursuro. Ket nairana nga dayto nga mangipaay ti sao ni Apo ket maysa nga Ilocano. Ket siyempre dakkel nga banag kanya tayo. Ket ti usaren ni Apo ang mangipaay ket maysa nga estudyante iti seminaryo, iti Union Theological Seminary. Ket iso na kat ada iti Midler wenno second year ti may katlo nga tawen nga panagadal na kas Master of Divinity student. May kadwa nga tawin na 3 years ngamen iti Master of Divinity. Ken kastamet nga iso na kat taga Salcedo, Ilocos Sur. Ayan, taga Salcedo, ket naglipas iso na kas maysa nga political science graduate ijay Ilocos Polytechnic State College. Ket maysa nga baro 24 years old. Diyak kamo no still and available pa dahito nga pastor tayo. Nga ubing pa iso na ket ag 2024 dahito nga pastor tayo. Ket agyaman tayo iti dahito nga kanito nga iso ti mangibingay iti sasao iti na Kristiyanwan nga sursuro kas maysa nga pastor ket isagana tayo dagiti puso. Ken pampanunot tayo, ti panakadingyag tayo, babaen, ti usaren na ni Pastor Mark Jorens Galindo. Naimbag agsapa tayo amin kakabsat. Hi! Santay sa ng migat ha. Hi! Hello! Kablawan tayo man kakabsat, dagiti kaaway tayo. Agyaman tadda ka. Kakabsat ken Kristo, ti panangrambak tayo iti Christian Education Sunday when bulan. Dahito atsyempo ket saan lang a panagtitipon. Han kade. Nga may sa agundaway, nga mangipaneknek, iti kinapatag iti panursuro, ang maibatay iti Biblia, ken ti parabor, iti Apo. Iso kakabsat luktan tayo iti puso, ken panunot tayo, agkanta, idaydayaw, ken dumngeg tayo, asangsang kamay sa iti sauna. Nabilag kuma iti panagtitipon tayo, dagiti ramot tayo, ken Kristo, ken adadda, kumaanawadwad iti biyag tayo, iti parabor na. May isang aldaw, at may isang ubing, ngagnagan Pablo, anang imula iti maysa bukel. Bukel, iti mangga, iti paraangan da. Inaldaw nga sibugan na dayta, aywanan na, iti damo basit, ken nalaka nga madadael, nalaka maburak, kapu iti napigsang angin wenno tudo. Ngembayat nga umununeg, dagiti ramot na iti daga, ininot a pimigsa, dagiti sangana. Ket kalaunan na, nagbunga dayta, iti nasamit.
nga mangga. Bayat iti panagbuy-buy iti ubing iti dayta akayo, na miris na iti pamati na, ket kas iti dayta akayo. Nagtalinaed ang narabaw dagiti ramot, nalakalaing ngayakar ti sulisog ken riribok. Ngem na uneg dagiti ramot ti sao ti Dios ken iti parabor ni Kristo, dumakkel ken agbunga isuna kadagiti naimbag nga aramid. Amen. Kakabsat daytoy met ti awis kada tayo, ita a Christian Education Month, wenno Domingo. Ti pudno nga edukasyon iti pamati, ket saan laing may papan iti intelektual apan nakaammo. No diket may papan iti panakairamot ken ni Kristo. No nairamot tayo ken kuana, dumakkel tayo iti parabor na. Ken nagbalinto a bendisyon iti biag tayo kadagiti dadduma. Ti tema tayo ita nga bulan, rooted in Christ, growing in grace. Ano ibatay iti teksto tayo, iti Colossus chapter 2, verse 6. Kahit kung verse 6 to 7, kasto iti ko na nakakabsat, yan tangay ta inawat yun ni Kristo Jesus, kas apo, agbiag kayo kuma mainaig ken kuana. Mairamot ken maipasdek kuma iti biag tayo ken kuana. Ken pumigsa iti pamatiyo ken kuana, kas naisuro kada kayo, ken kanayon kayo nga agyaman. Daytoy kaabsat ket mangipalagip kada tayo, iti tallo nga banag. Umuna, Christ is our firm foundation. When we are rooted in Him, we stand strong through every season. No nairabot tayo ken kuana, agtakder tayo, anatibker, iti napigsa, iti amin a panawen. Kakabsat ti biag tayo ket kas iti tiyempo. Ada tiyempo iti ragsak, adamot tiyempo iti rigat, adamot panawen ti panagmula, adamot panawen ti panagani. Ngam iti karit kada tayo ket kasano nga agtalaytay, anapigsa iti amin a panawen. Ti sungbat na, no ti ugat, wenno ramot, iti pamati tayo, ket naibatay ken Kristo. Kas iti kayo, di kiti ramot na iti mangted, iti pigsa, ken bileg. Kapag ang ugat ng ating pananampalataya ay si Kristo, hindi tayo madaling matinag dahil si Kristo ang ating pinanghahawakan. Nagpundar tayo ti maysa nga balay, kasapulan ang napigsa ti pundasyon, tapno saan niya aggaraw wenno madadael, no adagin gened, wenno bagyo. Saan ka di? Kas tamat iti biag tayo kas Kristiyano, ket kas balay. No saan ken Kristo iti nagpundaran na, madalusaw, akas laing darat. Ni Jesus kunana iti Matthew 7, verse 24 to 25, ngarod, siya sino man adumngeg kadagitoy saok, ket tungpalen na ida, may yarig iti masirib a tao, ang nagpatakder iti balay na, iti rabaw iti bato. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos. Ngem saan anarba dayta abalay, agsipod, tanay ipatakder iti rabaw iti bato. Ngem no ti ugat, kakabsat ket basit laeng, madalusaw iti kayo. Ngem no da atidog ken dakkel iti ugat, agtalaytay tayo iti amin a panawen. Kastamet no ti pamati tayo, ken adayo iti lubong, ken nairamot iti parabor ni Kristo, uray adarigat, saan tayo amapukaw. Kakabsat lagi penyo ni Kristo iti napigsa nga apagtaingan tayo. No maibatay tayo ken kuana, agtalaytay tayo. Ti pamati tayo ket agbalin nga ramot amang ted kusog iti amin at tiyempo. Isu nga no iparangarang tayo iti biag tayo ken Kristo, tapno iti amin na panawen, iti lubong ang makakita ni Jesus isu tinatibker a bato, nga agbalin a pagtaingan tayo iti amin na tiyempo. Isu nga iti amin na tiyempo, panawen man tirago, wenno panawen iti ladingit, masapul nga agtultuloy ang mairamot tayo ken Kristo. Babaen iti kararag, panagdengeg ken panangibiyag iti sauna.
Ken napudno nga panagserbi. Sino kada tayo dito itinapudno? Dakade. Amin tayo mat. Hangkade. Napudno kuma panagserbi. Tapno umuneg iti relasyon tayo ken kuana. So kimaten tayo iti bagi tayo tapno makita tayo no anya at talaga iti pundasyon tayo. Nairamot tayo kadi ken Kristo. Wenno maibatay tayo laeng kadag iti temporaryo abanag kas iti kwarta. Trabaho, ballegi, wenno tattao. Laglagi pen tayo ang mabalin a lumabas ti amin na banag dito'y lubong. Mapukaw amin na kita. Ngam ni Kristo laeng ti saan niya agbaliw. Ken saan na pulos ang madadael. Iso nga kunana, Christ is our firm foundation. When we are rooted in Him, we stand strong through every season. Ni Kristo iti pundasyon tayo. May kadwa, His grace nourish us. Just as roots draw life from the soil, we draw strength from God's grace. Iti parabor na iti mang taraon kada tayo. Kastamet laeng kadag iti ramot. Mangala iti biyag, manipod iti daga. Mangala tayo iti piksa, manipod iti parabor iti Dios. Amen. Kakabsat dito a Christian month, when no Christian education month, ipalagip na kada tayo iti kinapatag iti panangisuro. Panagsursuro, ken panagduras iti pamati tayo. Saan laing may papan iti panakaam mo. No diket no kasano nga iaplikar tayo, iti masursuro tayo, iti sao ti Dios. No tiramot ti mula, sipsipen ti ramot dagiti sustansya ken danum, manipod ti daga, tapno dumakkel. Sino dagiti plantita-plantito ditoy? Daka di kakabsat. Han ka di nga kasya iti ubrahin tayo. Sibugan tayo, bantayan tayo, aywanan tayo. Baka mas ayayatin tayo pa'y dagiti mula kaysa dagiti pamilya tayo aya. Dagiti plantita ken plantito ditoy. Tapno dumakkel, natibker, ken agbunga iti kayo. Kastamet ti biyag tayo akas Kristiyano. Ti parabor ti Dios pabilgen na. Mangted iti biyag ken mangsustiner kada tayo. Kuna ni Apostol Pablo, agramot ken bumangon kayo. Kasi iti ramot, nairamot ti daga, masapul nga agtalinait tayo ang nairamot ken Kristo. Iso iti nabunga adaga, iso iti gubuhayan ti na espirituan na pigsa tayo. Malaylay ti ramot, asaan ang nairamot ti daga, kastamet no saan tayo ang nairamot, iti parabor iti Dios. Nalaka tayo ang malaylay, iti pamati. Saan nga umdas nga daramot tayo? Masapul met adumakkel iti mula. Babaen iti na Christian one nga edukasyon. Mabalin nga Sunday school, panagadal iti Biblia, ken panangisuro iti sao ti Dios. Umuneg ken dumakkel iti pamati tayo. Ti parabor ti Dios ket kas iti danum, ken taraon amang tedbiag ti panagsursuro ken panakaawat tayo. Kasmet laing iti kayo ang nasibugan, ken mga maiwanan, ket pumigsa, ken adu iti bunga na. Kastamet kada tayo mamati. Amad anapadakkel babaen iti parabor, iti Dios. Kuna ni Pablo, kanayon niya agyaman kayo. Nunapno tayo iti parabor, saan tayo ang maitured ti agbunga babaen ti panagyaman, ken tinaimbag nga aramid. Dayjay dumakkel ti parabor ti Dios ket makita iti kababalin na amang pakawan managpakumbaba ken situtulok nga agserbi. Saan nga ibabaon laeng? Saan lang nga ingka di kapilya? Apang ka maki-Sunday school? Dapat kusa tayo nga mapan kakabsat. Ti
Iti bunga ti parabor ket saan laeng a para kada tayo. No diket para pay iti pagimbagan ti sabsabali. Para met laeng ti pagimbagan iti sarili tayo, sabsabali kadagiti pamilya tayo, iti trabaho ken dadno mapay. Saan niya umdas ti bukod tayo lang apanakaamo wenno kabailan tapno agtalinay tayo a natibker. Iti tenga dagiti panubok ti pudno amang mangpapigsa mangted ti biag ken mangpapigsa kada tayo ket ti parabor iti apo nga agayos kada tayo iti inaldaw-aldaw. Daytoy iti parabor amang isuro mangpadakkel ken manglukat iti puso tayo tapno adda ang maamuan a sumurot ken kuana. Isu abayat iti panangrambak tayo iti Christian Education Month. Di tayo kumaliplipatan ti atunggal leksyon wenno adal surusuro ken formasyon a maahwat tayo ket saan laing a para iti bagi tayo. No diket agbalin tayo asaksi kadagiti taduma. No ti parabor ti Dios iti mangted iti biag kada tayo agbalin tayo met awagas. Wenno DJ ko nada nga daluyan daytoy a parabor iti pamilya tayo. Iti komunidad tayo ken ti sububakal nga iglesia. Kakabsat laglagipen tayo. Ti kayo a nauneg iti ramut na ken napno iti parabor ken sigurado nga agbunga. Isu nga ti panagdalyasat tayo nga anak iti Dios agtalinaid tayo aramot iti sasauna. Ket itultuloy tayo iti parabor na amang papigsa ken mangpatibker kada tayo agingga iti panagsublina. His grace nourish us just as roots draw life from the soil. We draw strength from God's grace. Isu nga agtalinaid tayo ana iramot ken Kristo tumakkel tayo iti parabor na ken agbunga tayo para iti dayag na. Ti maudi kabsat bearing fruit with gratitude. Iti dayto nga Christian Education Sunday awisen na tayo iti Dios amang palagip noan niya iti kaipapanan na ti panagbalin a Kristiyano ana iramot ken Kristo ken dumakkel iti parabor na. No ni Kristo iti ramot tayo natural laeng abunga tayo ken panagyaman. Saan a panagyaman a sasaulaeng? No diket panagyaman a makita iti aramid ken iti biag. No ni Kristo ti gubayan iti pamati tayo, ti bunga ket managyaman a puso, saan tayo nga agyaman gaputan nalaka iti biag? No diket gapu tani Kristo iti pundasyon tayo. Bayat ti panagsursuro tayo babayan iti Christian Education, babayan ti Sunday School, panagadal ti Biblia ken daduma pay. Umuneg iti panakaammo tayo iti Dios ken dumakkel ti panagyaman dagiti puso tayo. Ti tao a dumakkel iti parabor ken masursuro na ti agyaman, uray kadagiti babasit a banag, uray iti tainga dagiti panubok. Ti pudno a panagyaman ket saan laeng iti sasaw no dukit ti biag amang ibinglay kadagiti sabsabali. Makita daytoy iti panagserbi iti iglesia, panagtulong kadagiti taduma, panangibinglay iti sao ti Dios, ken panagtalek iti apo. Agbalin a pamaneknek, iti bunga iti panagyaman tayo ani Kristo, ti ramot tayo ken ikan na tayo iti biag. Kakabsat, kapag tayo ay nakaugat kay Kristo at lumago sa kanyang biyaya, natural na mamunga tayo ng pasasalamat. Iti surat ni San Apostol Pablo kadagiti taga Colosas, binanlakadan na dagiti namati. Kas iti panangawat yu ken Kristo nga apo magnakayumet anay kay kaysa ken kuana. Ti daytoy nga mensahe nalawag iti karit ti Kristiyano ket masapul ana iramot ken Kristo ken dumakkel iti parabor na. Ngem iti panawen tayo nang runa bayat aramrambakan tayo iti Christian Education Month. Adu akarit ti manglapad iti panagduras tayo iti pamati. Adu nga lapad kang runaan na kadagiti pada nagtutubo.
Karunaan na kadagiti agtutubo ita na ilumlumda kadagiti social media. Ngem iti sao ti Dios. No narabaw dagiti ramot na nalakalaang ama matukol ti kayo gapu iti angin wenno bagyo. Kastamet laing ti pamati tayo. No saan ana iramot ken ni Kristo nalakalaing iti masulisog ken mapukaw. Kakabsat bayat ti panaglepas tayo iti panangutob tayo iti tema tayo, rooted in Christ, growing in grace. Kaya't kung ipalagip kada kayo at imensahe ti Colosas ket saan laing balikas ni Pablo kadagiti taga Colosas. No diket maysa apay apalagip kada tayo amin ita. Kunana agramot ken bumangon kayo ken kuana nga agtultuloy kayo a dumakkel iti pamati kas na isuro kada kayo ken kanayon nga agyaman kayo. Ti saludsod ita para kada tayo amin kasano tayo ang maibihag daytoy iti kapututan tayo. Kitaan tayo man iti talo na patay punto anay ramat tayo. Umuna, Christ is our firm foundation. No nairamot tayo ken Kristo, isu iti pundasyon tayo. Kas iti kayo, no narabaw dagiti ramot na, nalakalaing amatnag no adda bagyo. Ngem no nauneg kinatibker iti ramot na, urayan niya iti bagyo, urayan niya nga bagyo, agtalin na idlata. Kastamet iti biyag. Kastamet iti biyag tayo. Into ni Kristo ti pundasyon tayo, agtakder tayo as iti tibker, iti amin na panawen, iti rigat, liwliwa, tila dingit, ken rago. May kadwa, His grace nourish us. Ti parabor ti Dios ti mangpadakkel ken mangted kada tayo iti biyag. Sipsipen iti ramot dagiti sustansya manipud ti daga tapno mabihag ti kayo. Kastamet kada tayo. Iti pigsa tayo ket aggapo iti parabor iti Dios. Saan a manipud ti bukod tayo laing akabailan. Iti Christian education masursuro tayo iti agpanuray iti sao ti Dios ken iti parabor na iti inaldaw. Saan tayo lang agbibiyag gapo tanapigsa tayo. No diket iti inaldaw-aldaw nga papapigsain na tayo iti parabor iti Dios. Ken ti may katlo, bearing fruit with gratitude. Ti panaghihaman na puso ket makita iti aramid. Panagserbi, panangted, panangpakawan, ken panangtulong kadagiti sabsabali. Ti panagyaman ket saan laeng nga sao, may sadayta awagas iti panagbiag. Kakabsat, ipalagip kada tayo iti Christian Education Month, asaan laeng amataginayon ti pamati, no diket naununeg ken dumakdakkel pay. No ni Kristo itiramot tayo, agtakder tayo as iti tibker iti sango iti anyaman akarit. No ti parabon na ti taraon tayo, agtultuloy tayo adumakkel. Ket no isu iti aggubwayan tayo, ti bunga ti biyag tayo ket may sa apuso akanayon nga agyamyaman. Kakabsat no kayat tayo ti agbalin a napigsa iti amin na tiyempo, nasken nya agtalinaid tayo a nairamot ken Kristo. Saan nga umdas ti temporary a pamati, masapul nga umununeg ken dumakdakkel dayta iti inaldaw. Ket bayat iti panangrambak tayo, ipalagip tayo iti bagi tayo iti pudno nga edukasyon ket panakaammo a nairamot ti sao ti Dios. No ni Kristo iti ramot tayo awan ti pagbutngan tayo. Bagatay man kadagiti kaabay ti kaabsat, agramot ka kini Kristo. When we are deeply rooted in Christ, we grow in grace, becoming stronger in faith and overflowing with His love and wisdom. Tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
praise. How can I ever say enough? How amazing is your love. How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. I will lift my eyes in the darkest night, for I know my Savior lives. And I will walk with you, knowing you'll see me through, and sing the songs you give. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love. How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. I can sing in the troubled times, sing when I win. I can sing when I lose my step and fall down again. I can sing 'cause you pick me up, sing 'cause you're there. I can sing 'cause you hear me, Lord, when I call to you in prayer. I can sing with my last breath, sing for I know that I'll sing with the angels and the saints around the throne. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love. How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart. I am loved by the King, and it makes my heart. I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. Awis ti panangidaton. Padayawam ti Apo, babaen ti paningidatag mo, kenkwana, ti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to ti arak dagiti bornay mo. Idaton tayo dagiti pagkapullo, karkari, ken datdaton, panagyaman iti altar, pagyaman ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babaen ti bank account, ti Central United Methodist Church, ang maiparang kadagiti screen tayo.
O nga po kadigiti na Christian Juan asursuro nga nangigami. Agyamang kami apo ti kinaimbag mo. Agyamang kami kadigiti karim. Agyamang kami kadigiti aglaplapusanan nga bendisyon nga impaay mo na materyalan ken espirituan. Ipaay mi kadi nga daan panagyaman ken panagrukbabo apo dagitoy ket maaramid kadigiti amin nga paaramid ministeryo ken misyon ti iglesia mi ken iparupok mo met tinanay bendisyon o apo kadagiti anak mo tapno balindamet nga bendisyon pa iti sabsabali o apo dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pastor mi alwan mo't masapul mi inakamataonan oral mo't isaganang Apo Jesus kabendituan sinugot ukwana Apo Jesus kabendituan sinugot ukwana ukwana kang batang dalangin ikalwatang di pangin mo di kabayan biru ken di maawanan Apo Jesus kabendituan nekemnu agdawat ka Apo Jesus kabendituan nekemnu agdawat ka Karim nga awaten na Maawis kayo di sa panan kakabsat, hindi naman dinigiti adati dawat na, makararag. Maawis kayo mo may parito, may ingkap na may kararagan. Bilang Apo Jesus kabendituan Apo Jesus kabendituan ang kalapagdalkan. Kararag tayo. O Diyos, ang managayat ken amami anasantuan. Agyaman kami iti daytoy nga kanito, nga impay mo kada kami, ti baro abiyag, napabaro akired ken pigsa, napabaro aragsak ken napabaro anamnama, ken napabaro a bendisyon nga impay mo. Babaen kadigiti sasaom nga nangigan mi, ken kadigiti karkararag mi. Agyaman kam iti biyag nga inaramat mo nga adipen mo, nga nangiparukpok ti aglaplapusanan nga bendisyon mo. Babaen kadigiti sasaom, ket ipay mo met iti bendisyon iti biyag na. O apo lagipem kadi dagiti pamilya mi, gagayem ken amin anapapateg iti biyag mi, tapno maipaayam ti umisumet laeng a bendisyon. Bendisyonam dagiti nakadanon ti panagkasangay na, kastamet kadagiti nakadanon ti anibersaryo kadagiti kasarda. Bendisyonam dagiti biyag ken kastamet ti pamilyada. Ikumit mi dagiti paset ti pamilyami, dagiti OFW, dagiti agtrab-trabaho, kadagiti na duma-duma,
nga diso o hapo, ken kastamet kadigiti agsapsapol, ipaayam kadi iti trabaho, tapno makasabet kadigiti kasapulan da, ken ti panagserbida ken ka. Kastamet kadigiti anak mi nga agad-adal, ipaay mo kadi iti na espirituan nga sireb ken laing o hapo. Bayat tingkam panagisagsagana kadigiti bibiyag da. Idatag mi met ken ka, ti paset ti biag mi nga adda nang nangruna dagiti adda ti napisikalan a sakit da. Dagiti adu ti problema na pakakumikuman ket ipaay mo kuma ti pannakaagas ti presensyam ti tunggal kadakwada a Apo. Agyaman kami Apo ket namnamain mi iti karim nga di na kami baybayan. Sungbatam dagiti araraw mi o Apo ket di na kami kuma panhawan wenno baybayan kadagiti panagbiag mi. Ikararagan mi met ti iglesia mi, dagiti apaaramid, ministeryo ken misyon, nang nangruna ti kasasaad ti gobyerno, gapo kadagiti kinabuklis dagiti agtuturay, ket namnamain mi kuma, nga sika ti makikaadda, tapno tinadalus a puso ken panagserbi ti kagimungan mi wenno ti umili mi, ti makita mi o Apo. Kaasyam o Apo, ti pagilian mi, ken kastamet ti tunggal maysa kanyami, kas umili o Apo. Pakawanen na kami kadi, nga dagiti nagbiddotan mi, ket punwem dagiti nagkurangan mi, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, iti panunot, balikas ken aramid, tapno maikarkari kami, ang makikadwa ken ka, nga amami o Apo. Ammom dagiti kararag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket sapay la kumawo Apo. Tadigitoy nga dawat daking ka. Mangnamnama kami nga impaymon ket naawat dan babaen ti grasyam ken pateg mo kadagiti bibiyagda. Wen Apo daytoy ti kararag mi amang ipaay kumaking ka ti kangatwan a gloria nga panagyaman itinagan ni Jesus nga Apo ken mangisalakan mi. Amen. Amen. Di kam agbayag nga umay nakemuti matungpa manubot akadayagan ayat mo punwen nakam Apo Jesus ka bendit man in kadagatan Apo Jesus ka bendit man inakamad baybayan. Iyamaken anak kuba, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangruna, di langit ken di dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo agnaed kuma, akanayon ni Kristo ti pusoyo, babayen ti pamatiyo ken kuana. Mapadasan yu kuma no kasano ti panagayat na kada kayo, no paisaan anaan-anay amamuan tapno awan pagkurangan yu, ket mapno kayo tinadyosan agalad. Madaydayaw kuma ti Diyos, ang makaramid, iti nasursurok ngem dawaten wenno panunuten babaen ti pannakabalin nga agtrab-trabaho kada tayo. Maipaay kuma ken kuana ti dayaw ti iglesia ken ti dayaw ni Kristo Jesus iti amin a tiempo ken iti agnanayon nga awan ingana. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Apo